Иужь дыдэу къакӏуэ хьэдисыр Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам жеӏэ, къэзыӏуэтэжу Умар радиаллаху анху. Лӏо жиӏэу жеӏэ. Цӏыхур и щхьэгъусэм еуауэ щытмэ, и фызым еуауэ щытмэ, цӏыхухъур и щхьэгъусэм еуауэ щытмэ, сыт ущӏеуар жыпӏэу уеупщӏ хъуну? Уи фызым щхьэ уеуа? Зэхэфха ауэдэ хьэдис? Зэи зэхэфха хъуну жыуепщӏ. Лӏо щӏэмыхъуну? Уи ӏуэху хэлъым. Ар зы. Итӏанэ-щэ? Цӏыхухъум уеупщӏу щытмэ, лӏо ущӏеуар жыпӏэу щытмэ, ар щӏеуар къыбжимыӏэфынкӏэ хъун, ара? Зытеукӏытыхь гуэр ысщӏэрэ емыкӏу гуэр хэлъынкӏэ хъун. Цӏыхухъумрэ цӏыхубзым я зэхуакум дэлъ нэгъуэщӏым къаригъэщӏэну хуэмейуэ. Мис абы ипкъ иткӏэ ущӏеупщӏын щыӏэкъым. Ущӏеупщӏыну ухуиткъым. Ауэ муракъэбэм сыт мы зэрепхар? А? Муракъэбэм сыт мы зэрепхар? А? Ане цӏыхур Аллахь Тэхьэлам къыхуэгъэнэн хуейщ жиӏэу ара абдежым де. Езыр Алыхьым зэреплъ, езыр Алыхьым и дежкӏэ зэрыплъэ жиӏэу цӏыхухъур. Щытмэ къэптӏэщӏыну яужь уихьэу щытми къыпхуэтӏэщӏынукъым, а ӏуэхум и пэжыпӏэр къыпхуэмыщӏэнкӏэ хъун. Ауэ мыр зэхьэлӏар мыуэдэ упщӏэ зэпт мыхъуну, дэтхэнэ зыми ехьэлӏауэ щыткъым. Атӏэ зэхьэлӏар мис а муракъэбэ зыхэлъращ жаӏэ. Пэж дыдэу тхьэшынагъэ хэлъ, и хьэлкӏи зэтету, цӏыху тэмэму, цӏыху зэтету, и дини тэмэму, и хьэли тэмэму щыту щытмэ, мис ауэдэм ауэдэ гуэр къыбгъэдэкӏауэ щытмэ, ущӏеупщӏын щыӏэкъым жиӏэу ара, ущӏеупщӏын щыӏэкъым. Мис а цӏыхум къыщыбгъэдэкӏыфынури, мис а Къурӏэным къызэрыкӏуэм тету щытмэ, цӏыхубзыр къемыдаӏуэмэ япэ зыкӏэ лӏо жиӏэр, дахэу, щабэу жепӏ. Ари мыхъумэ, фыбгынэщ, ани пӏэр фыбгынэщ. Ари мыхъумэ, итӏанэ мис а хьэдисым къыщыкӏуэр къокӏуэ. Мис ахэр псоми блэкӏа иужькӏэ ар зыщӏа ущӏеупщӏыжын щыӏэкъым, щытмэ ар къыбжимыӏэфынкӏэ хъун. Атӏэ Алыхьым къыхуэгъэнэн хуей ар, абы и тхьэшынагъэм къыхуэгъэнэн хуейщ. Армырауэ цӏыхур хьэлыншэу, ауэдэ и хьэл мыхъумыщӏэу, динри тэмэму зэримыхьу щыту щытмэ, ауэдэр еуэу щытмэ, ухуитщ уеупщӏыну, ущӏеуа сыт жыпӏэу. А? Ущӏеуа сыт жыпӏэу щытмэ, ауэдэр хуэмыфащэу еуэну и фызым. Ара? Хуэмыфащэу, къимылэжьауэ еуэну. Ара муракъэбэм теухуауэ Алыхьым жиӏэу щытмэ, зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Адэкӏэ къэкӏуэну тхьэшынагъэм ехьэлӏа псалъащхьэрэ мыбы мыр зыхэлъым дауикӏи тхьэшынагъэ хэлъыну, ара итӏур зэкӏэлъыкӏуэу къыщӏэкӏуэ. Упщӏэ фиӏэ зыгуэр? Щылажьэу зы унагъуэ гуэрым лажьэу щхьэгъубжэм хуэдэу занщӏэу къыдэту щытмэ, зы салон красоты гуэр щхьэц щӏащэ. Абы зы цӏыхубз зыщыплӏ. Щы къыщӏэкӏ, зэплӏэ къыщӏэкӏ, ауэдэ къыщӏэкӏыу тутын ефэрт постоянно хузыну. Сыхьэтым зэ-тӏэу мис хуэдэу къыщӏэкӏыу. Ар зыгуэр яжепӏэн хуэхъумэ. Ну, я даже Еплъ. Абы дей абыхэм къыщыщӏэдзэн хуейр. Пэж дыдэу, дэ ди лъэпкъым цӏыхубзыр тутын ефэныр хьэдэгъуэдахэу къащохъу Алыхьым и шыкуркӏэ. Ауэ ар зыуи къызыщымыхъу лъэпкъ щыӏэ. Мис абыхэм я дей яжепӏэми яжемыӏэми зыри къикӏкъым, абыхэм нэгъуэщӏыпӏэ дей къыщегъэжьэн хуейр. Ауэ дыдейм пхуэгъэукӏытэну иджыри икӏи. Тэмэм, ар яжепӏэу щытмэ, абы зыгуэр яжепӏэу щытмэ, зэгупсысыжыну зыгуэру, зыгуэр зихъуэжыну щытмэ, жеӏэ. Ыхьы. Сукӏа, сыт жыпӏа? Сукӏа хъуну жыпӏа? Зэхэсхым тэмэму. А, дауэ щыт? Ӏуэхушхуэмэ. Къоупщӏым елъытагъэн ар дауикӏ, ара? А? Мис а зэрыжаӏэм ещхьу зи ӏуэху хэмылъ гуэр къоупщӏу щытмэ, мис ар хъунукъым дауикӏи. Ауэ ӏыхьлы, ӏыхьлы, благъэ, зэӏупщӏа къоупщӏу щытмэ, ей, а цӏыхум и дуней тетыкӏэм елъытащ, и къоупщӏыкӏэм елъыта, зэуэ занщӏэу сэ къызиплъэфын щыӏэкъым, атӏэ къэщӏэн хуей сыт абы къригъэкӏа. Адэкӏэ-щэ? Къэщӏэн хуейщ дэ къригъэкӏар абы. Зы фӏы гуэр къыпжиӏэнуми пщӏэкъым. Уеуэрэ ухэкӏыжмэ абы къыпжиӏэн. Мыуэду куэдрэ трагъэщӏауэ сэмэгум и мыхъун гуэр щыӏэщ, абы теухуауэ тегъэщӏапӏэр и щысыкӏэм. Къыхощ ар тӏэ хьэдис, къыхощ ар. Цӏыхум и сэмэгу и щӏыбагъымкӏэ зыщӏигъакъуэу, лъакъуэр щӏэгъэжауэ щысыну жери, ар зи щысыкӏэр цӏыху цӏыху зызыгъэлъагэ, зызыгъэпагэ, зам я щысыкӏэщ жиӏэу. Ауэдэ. Ара? Ара-тӏэ. صلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.